Yo nunca creí que el amor fuera un crimen. Hasta que mi padre me pilló besando a Ángel en el cobertizo y su puño voló directo a mi cara, rompiendo no solo mi labio, sino el velo de mentiras que me había atado toda la vida. En ese instante, el sabor metálico de la sangre se mezcló con el polvo de granada. Y supe que mi secreto, ese que me había comido vivo durante años, acababa de explotar como una granada en medio de nuestra familia de piedra. ¿Cómo podía un hijo de la Alpujarra, criado entre olivos y crucifijos, traicionar así el honor que mi madre juraba defender con su último aliento? Me llamo Mario. Tengo 32 años. Y vivo en un barrio obrero de Granada donde las paredes de cal blanca esconden más vergüenzas que los callejones del Albaicín. Mi casa es una de esas antiguas, con patio interior donde el jazmín trepa por las rejas como si quisiera escapar. Y un cobertizo al fondo que mi abuelo construyó con sus propias manos callosas, antes de que el cáncer se lo llevara y nos dejara a todos huérfanos de algo más que de él. Soy el mayor de 3 hermanos, yo. El que siempre cargó con el peso, Luis. El mediano, que se escapó a Madrid hace 5 años para estudiar, aunque todos sabemos que era para follar sin que lo pillaran. Y Carmen, la pequeña, que a sus 25 ya tiene 2 hijos y un marido que bebe más que trabaja. Mi padre, José, es un viudo de 65. Exobrero de la SEAT que ahora pasa los días en el bar de la esquina, contando anécdotas de la transición como si fueran medallas. Mi madre murió cuando yo tenía 15. De un infarto que nadie vio venir. Y desde entonces, la casa huele a ausencia, a sopa recalentada y a reproches no dichos. Ángel entró en mi vida hace 3 años. En una de esas noches de Sacromonte donde el flamenco suena como un lamento y el vino tinto baja como fuego por la garganta. Él es profesor de historia en el Instituto del Centro, con ojos verdes que cortan como cuchillos andaluces y una risa que ilumina los zocos más oscuros. Nos conocimos en un tablao improvisado. Yo había ido solo para ahogar el vacío que me carcomía desde que rompí con mi última novia, una farsa que duró 6 meses para callar las lenguas. Él bailaba con esa gracia gitana que no se aprende. Y cuando sus dedos rozaron los míos al pasar un cigarro, algo se encendió en mí que no era solo deseo. Era reconocimiento. Eres como yo, me dijo después, en un rincón oscuro. Y desde esa noche, hemos sido inseparables, amantes en secreto, amigos en público, fantasmas en nuestra propia ciudad. Pero Granada no perdona los secretos. Aquí, en esta tierra de pasión y orgullo, ser maricón es como llevar una cruz al revés, te miran, te juzgan, y si te pillan, te lapidan con silencios peores que las piedras. Mi padre siempre lo supo. O al menos lo sospechó. Hijo, ¿cuándo vas a sentar la cabeza? La prima Lola pregunta por ti. Me soltaba en las cenas dominicales, mientras yo masticaba mi plato de migas con la garganta apretada. Él, que creció en la posguerra, donde los hombres eran hombres y punto, me veía como su fracaso, el hijo que no daba nietos, que no salía de fiesta con las tías del barrio, que prefería arreglar el cobertizo solo antes que ir a la verbena. Yo asentía, sonreía. Y por las noches, cuando Ángel me esperaba en su piso de la Realejo, me desahogaba en su pecho, jurando que un día lo contaría todo. Pero ese día nunca llegaba. El miedo era más fuerte, miedo a perder la casa, al escándalo que mancharía el nombre de mi madre, a que mi padre, con su artritis y su hígado maltrecho, muriera odiándome. La rutina era un veneno lento.
Por las mañanas. Trabajaba en una ferretería del Zaidín, vendiendo tornillos y clavos a vecinos que me daban palmadas en la espalda como si fuéramos hermanos de sangre. Mario. Cabrón. Trae una cerveza después. Gritaban. Y yo reía, ocultando el anillo que Ángel me regaló en una escapada a Sevilla, escondido bajo la camisa. Al mediodía. Comía con mi padre en casa, potaje aguado y noticias en la tele, donde los políticos prometían igualdad, pero en Granada la igualdad era un lujo para los turistas. Por las tardes. Arreglaba el cobertizo, martillo en mano, clavando tablas podridas, sudando bajo el sol que caía a plomo sobre los tejados de teja árabe. Era mi refugio. Ese rincón polvoriento lleno de herramientas oxidadas y recuerdos de mi abuelo, donde podía ser yo mismo sin máscaras. Ángel bromeaba, estás construyendo un armario para esconderte mejor. Y yo le respondía con un beso que sabía a despedida. Pero el dolo se acumulaba como arena en las grietas. Mi hermana Carmen, con sus ojos de cordero degollado, me pedía dinero para sus niños. Y yo daba, aunque me quedara en huesos. Eres el hombre de la casa ahora, Mario, me decía. Y yo tragaba saliva, pensando en cómo Ángel me hacía sentir hombre de verdad, no un sustituto de padre. Una vez, en una discusión familiar por el agua que subía de precio, mi padre me espetó, si no fueras tan flojo, tendrías tu propia familia y no dependerías de mí. Las palabras me dolieron como un latigazo. Pero me callé. Como siempre. Imaginaba a Ángel esperándome, su mano en mi nuca, susurrando no mereces esto. Y eso me mantenía a flote. Sin embargo, el silencio me estaba matando, noches en vela, mirando el techo agrietado, preguntándome si valía la pena una vida a medias por no herir a nadie. Y entonces, el peso se hizo insoportable. Fue un jueves de julio, con el calor asfixiante que hace que Granada parezca un horno de pan moruno. Ángel había insistido en venir a casa esa tarde, necesito verte. Mario. No aguanto más estas visitas robadas. Yo dudaba. Pero su voz al teléfono, ronca de deseo y frustración, me venció. Solo un rato. ¿En el cobertizo? Le dije. Llegó con una botella de manzanilla y esa sonrisa que deshace nudos. Nos besamos contra la puerta de madera. Sus manos en mi cintura. Mi espalda contra las herramientas que tintineaban como campanas de aviso. Olvidé el mundo, el padre en el bar, la hermana en el mercado, la ciudad que nos acechaba. Fue un beso profundo, de esos que borran el tiempo. Hasta que oí la voz de mi padre, Mario. ¿Dónde coño has metido el martillo? Se abrió la puerta de un empujón. Y allí estaba él, con el rostro enrojecido por el sol y la cerveza, los ojos clavados en nosotros como balas. Ángel se apartó primero, pálido como un fantasma de la Alhambra, murmurando un lo siento que se perdió en el aire. Yo me quedé congelado, el corazón latiéndome en las sienes, la boca abierta sin palabras. Mi padre no gritó al principio, solo nos miró, alternando entre mi labio hinchado por el beso y la mano de Ángel aún rozando mi brazo. Luego, el puño vino, un golpe seco en la mandíbula que me tiró al suelo, entre virutas de madera y latas vacías. Maricón de mierda. En mi casa. Rugió. Y su voz era un trueno que retumbó en el patio.
Ángel intentó interponerse. Pero mi padre lo empujó contra la pared. Fuera de aquí. Degenerado. No mancharás más a mi hijo. Me levanté tambaleándome. La sangre goteando en el suelo de tierra. Y por primera vez en mi vida. No pedí perdón. Papá. Es él. Lo amo. Dije. Y las palabras salieron roncas. Como si me las hubieran arrancado del pecho con alicates. Él se giró. Los ojos inyectados en rabia y algo peor, decepción. Esa que corta más hondo que cualquier cuchillo. Tú no eres mi hijo. Escupió. Y se marchó dando un portazo que hizo temblar las macetas de geranios. Ángel me abrazó. Susurrando vámonos. Mario. Vámonos ya. Pero yo no podía moverme. El cobertizo. Mi santuario. Ahora apestaba a traición. Me senté en el suelo. Las rodillas contra el pecho. Y lloré no por el dolor físico, sino por el vacío que se abría en mí, el hombre que me crió. Que me enseñó a clavar un clavo recto. Acababa de desclavarme de su vida. Esa noche. La casa fue un cementerio. Mi padre no volvió hasta las 3. Tambaleándose. Y se encerró en su habitación sin una palabra. Yo. Con la cara hinchada y el alma hecha trizas. Llamé a Ángel, no vengas mañana. Necesito tiempo. Él protestó. Pero colgué. Incapaz de oír su preocupación. Me miré en el espejo del baño, ese espejo rajado que mi madre nunca cambió, y vi a un extraño, ojos rojos. Mejilla morada. Labios partidos. ¿Esto era la libertad? ¿Este vacío que me succionaba el aliento? Me tumbé en la cama. El colchón hundido por años de soledades. Y reviví cada momento, las miradas de mi padre en las procesiones de Semana Santa. Donde me ponía la capirucha como a un penitente, las charlas con tíos en las fiestas. Preguntando por esa novia que nunca llega, las noches en que Ángel me follaba con ternura. Susurrando, eres mío. Y yo pensaba en cómo mentirle a mi familia al día siguiente. Al amanecer. El silencio era ensordecedor. Carmen llegó temprano con los niños. Ajena a todo. Y al verme. Soltó un grito, ¿qué te ha pasado? ¿Hermano? ¿Pelea en el bar? Mentí, me caí arreglando el cobertizo. Ella no insistió. Ocupada con el desayuno. Pero mi padre. Al bajar las escaleras. Me lanzó una mirada que era puro hielo. No desayunó, solo cogió su gorra y salió. Murmurando, no quiero verte hoy. Me quedé allí. Con el café enfriándose en la taza. Sintiendo como el lazo familiar se deshacía hilo a hilo. Llamé al trabajo. Pedí el día libre, estoy malo. Jefe, y salí a caminar por las calles del Zaidín. Donde el bullicio de los mercados me ahogaba. Pasé por la plaza de toros. Recordando cómo de niño mi padre me llevaba a ver las corridas. Gritando olé, mientras la sangre salpicaba la arena. Ahora. Esa sangre era la mía. Derramada en secreto. Ángel me escribió, te espero en el mirador de San Nicolás. Por favor. Fui. Porque sin él era peor. Allí. Con la alhambra rosada bajo el sol de mediodía. Nos sentamos en un banco de piedra. Las palomas picoteando a nuestros pies. Él me tocó la cara con cuidado. Como si fuera porcelana, esto no puede seguir así. Mario. Tu padre es un dinosaurio, el mundo ha cambiado.
Le conté todo. Las lágrimas mezclándose con el sudor, como mi abuelo me había dicho una vez. En el cobertizo. Sé hombre. Hijo. O te comerán vivo, como mi madre. En su lecho de muerte. Me había pedido, cuida de tu padre. No lo dejes solo. Ángel escuchó. Su mano en la mía. Y por primera vez. No sentí vergüenza. Entonces, ¿qué hacemos? Preguntó. Yo no tenía respuesta, solo el peso de Granada sobre mis hombros. Esa ciudad que te abraza y te asfixia a la vez. Los días siguientes fueron un purgatorio lento. Mi padre y yo nos evitábamos como perros rabiosos, él en el bar hasta tarde. Yo en el cobertizo. Martillando con furia hasta que las manos me sangraban. Carmen notó la tensión. ¿Qué os pasa? ¿Por Dios? Pero la despaché con excusas. Ángel venía a hurtadillas. Por las noches. Cuando la luna iluminaba los tejados como un foco acusador. Hacíamos el amor en silencio. Sus besos curando las heridas invisibles. Pero cada gemido era un riesgo. Una vez. Oí pasos en el patio y me congelé. Con el corazón en la garganta, era solo el gato. Pero el pánico se quedó. Tenemos que irnos. Me urgió Ángel una noche. Mientras fumábamos en la ventana. A Barcelona. O a donde sea. No puedes seguir así. Lo miré. Su silueta recortada contra las luces de la ciudad. Y sentí el tirón, amor contra lealtad. Libertad contra raíces. Pero las raíces eran profundas. Mi padre empezó a beber más. Volviendo a casa con el aliento a anís y los ojos perdidos. Una noche. Me encontró en la cocina. Calentando leche. Y por primera vez desde el golpe. Habló, eres mi vergüenza. Mario. ¿Qué diría tu madre? Sus palabras fueron un puñal. Retorcido en la herida abierta. Mamá querría que fuera feliz. Respondí. La voz temblorosa. El río. Amargo, feliz. Como esa puta de tu amante. Me marché al cobertizo. Donde pasé la noche acurrucado entre las herramientas. Llorando hasta que el alba me encontró exhausto. Al día siguiente. En el trabajo. Un cliente me preguntó por mi moretón, familia. Asentí. Pensando en cómo en Granada. La familia es santa y el amor. Opcional. La densa niebla de la rutina se espesaba. Y yo me hundía en ella. Soñaba con mi madre, ella en el patio. Regando las plantas. Diciéndome sé valiente. Hijo. Pero al despertar. Solo había silencio. Ángel. Paciente como un santo laico. Me mandaba fotos de la Costa Brava. Promesas de un futuro sin cadenas. Pero el turning point llegó de golpe. Como un rayo en cielo claro. Fue un domingo. En la misa de la catedral. Donde mi padre insistió en ir para limpiar el alma. Yo cedí. Por costumbre. Vestido con la camisa que mi madre planchaba. Allí. Entre el incienso y los salmos. Vi a mi primo Raúl. El beato del barrio. Susurrando al oído de mi padre. Salimos. Y en el camino a casa. Mi padre explotó, todo el barrio lo sabe. Mario. Raúl te vio con ese cabrón en el mirador. ¿Eres tan idiota? El coche se detuvo en seco.
Y yo bajé corriendo. Las piernas flaqueando bajo el peso de la humillación. Corrí por las 4 calles. El corazón martilleando como un tambor de Semana Santa. Hasta el Genil. Donde me senté en la orilla. Las aguas turbias reflejando mi rostro destrozado. El secreto ya no era mío, era chisme de taberna. Veneno en las bocas vecinas. Llamé a Ángel. Sollozando, se acabó. Todo se sabe. Él llegó en taxi. Me abrazó junto al río. Y en ese abrazo toqué fondo, el dolor era un abismo. Y yo caí. Sordo al mundo. Solo el latido de su corazón recordándome que aún respiraba. No hablamos, solo nos quedamos allí. 2 sombras en la luz del mediodía granadino. Mientras el rumor de la ciudad nos alcanzaba como olas. El barrio se convirtió en un laberinto de miradas. En la ferretería. Los clientes cuchicheaban, pobre José. Con un hijo así. Mi hermana Carmen me confrontó en la cocina. Lágrimas en los ojos, Mario. ¿Es verdad? ¿Con un hombre? Le conté todo. Las palabras saliendo como un torrente represado, el amor. El miedo. La soledad. Ella me abrazó. Sorprendida pero tierna, eres mi hermano. ¿Ella? Pero papá. Papá. Que ahora dormía en el sofá. Evitando mi habitación. Murmuraba en sueños nombres de santos. Intenté hablar con él una noche. En el patio bajo las estrellas, no elegí esto. Papá. Solo amo. Él se giró. La cara surcada de arrugas como grietas en la sierra, amor. Eso no es amor. Es pecado. Márchate si quieres. Pero no vuelvas. El clímax no fue un grito, fue un susurro que rompió el cielo. 2 semanas después del escándalo. Ángel y yo decidimos, nos íbamos. Empaqué una maleta en el cobertizo. Entre las herramientas que ya no usaría. El martillo de mi abuelo en la mano como un talismán. Mi padre entró sin llamar. Viéndome doblar camisas. Por un segundo. El tiempo se detuvo, su figura encorvada. Mis manos temblorosas. Me voy. Papá. Con Ángel. No puedo seguir mintiendo. Él no me golpeó esta vez, solo se sentó en un cajón. Viejo y derrotado. Tu madre me mataría. Dijo. La voz quebrada. Mamá te quería libre. Respondí. Y por primera vez. Lo abracé. Él se tensó. Pero no se apartó. Perdóname. Murmuró. Y en esa palabra. Vi el abismo cerrarse un poco, no perdón total. Pero un hilo. Dejé la llave en la mesa de la cocina. Una nota para Carmen, cuida de él. Te quiero. Ángel me esperaba en su coche. Al final de la calle. El motor ronroneando como una promesa. Subí. Y mientras Granada se alejaba en el retrovisor, la Alhambra rosada. Los olivos plateados. Sentí no alivio. Sino un vacío noble, el de quien elige. No miré atrás, solo adelante. A la carretera que serpenteaba hacia el norte. Donde el mar nos aguardaba. Han pasado 6 meses. Vivimos en Málaga ahora. En un piso con vistas al Mediterráneo. Donde el sol no quema tanto y las miradas no juzgan. Ángel da clases en un colegio privado.
Yo trabajo en una librería. Recomendando novelas de Lorca, ese maricón granadino que entendía el fuego interno. Mi padre escribe cartas, al principio. Reproches, ahora. Preguntas secas sobre el tiempo. Los tomates. La última llegó ayer, la casa está vacía sin ti. Vuelve cuando quieras. No he vuelto aún, el corte duele. Pero sana. Carmen viene a visitarnos. Con los niños correteando por la playa. Y en sus ojos veo orgullo. No lástima. A veces. En las noches de insomnio. Toco el moretón imaginario en mi mandíbula y pienso, ¿valió la pena? Sí. Porque el amor no es un cobertizo que arreglas, es la grieta por donde entra la luz. Y en Granada. Esa luz siempre vuelve. Aunque duela al principio.